Non basta più comprare delle rose La mia lady è intransigente verso certe cose Non ho lattosio, meno grassi, olio di palma, no Meno di cento calorie che tanto bastano Ed io la vedo, lei si accende una lucina Così ho riempito la dispensa e la cantina Potremmo andarcene in montagna Col caramello e del cacao sul pan di spagna Non mi basta di comprare solo cose A me piacciono le marche un po' curiose Io non vado né alla Conad né alla Deco E poi sotto le me di tanto mi bastano A me mi fa un pazzio non mi sta merendina Ed il buongiorno già sa vero romottina Pure se non è pan di spagna La cosa più importante è sempre casparagna Freddi, quello del dolcetto Fabrizio, quello del pezzotto